Baik, kita mulakan surah As-Saffat mulai daripada ayat 145. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nabaznahu, maka telah kami lemparkan akannya. Bil ara'i, di tanah lapang. Wahwa, walhal ia, saqim, sakit. Wa ambatna, sambungan ya, ayat 146. Wa ambatna, dan telah kami tumbuhkan, alaihi, atasnya, syajaratan, pohon, min, daripada, yaktin, pohon labu. Wa arsalnahu, dan telah kami kirimkan akannya, ila, kepada, mi'ati alfin, telah kami kirimkan akannya, ila, kepada, mi'ati alfin, 100.000. 100.000. Atau yazidun, mereka bertambah. Ayat 146. Fa'amanu, lalu telah beriman mereka. Famatta'nahum, maka telah kami beri kesenangan akan mereka. Ilahin, sehingga satu ketika. Fastaftihim, maka minta keteranganlah oleh engkau kepada mereka. Ali Rabbika, adakah bagi Tuhan engkau, al-banatu, anak-anak perempuan, walahum, dan bagi mereka, al-banun, anak-anak lelaki. Baik, saya masuk mula daripada ayat 145. Ayat ini ia mengisahkan cerita Nabi Yunus alaihissalam. Yang mana cerita Nabi Yunus ini, dia kewajipan dia ialah menyampaikan wahyu Allah kepada kaumnya. Tapi kaumnya tidak mengendahkan seruan Nabi Yunus, sehingga Nabi Yunus makan hati. Ibarat kita, ia merajuk, dan membawa diri, sehingga dia
lari ke sebuah kapal yang mau berlayar. Maka dia naikilah kapal itu. Malangnya kapal yang dinaiki itu penuh dengan muatan. Sehingga diadakan undian bila dah sampai tengah laut, kapal ini sudah bahaya. Maka dia dibuat undian. Siapa yang terkena, maka dia akan dicampakkan ke dalam laut. Tak boleh tidak. Daripada mati semua, mesti salah satu kena dikorbankan. Maka nasib malang terhadap Nabi Yunus, undian itu terkena kepadanya. Maka dicampakkanlah ke laut. Rupanya ikan tengah menunggu untuk menelannya. Ditelanlah di ikan. Disitulah Nabi Yunus rasa begitu menyesal sekali dengan perbuatannya kerana meninggalkan tanggungjawab. Maka disitulah tidak ada lain melainkan, tidak ada pertolongan melainkan pertolongan Allah. Tiada tempat mengadu melainkan mengadu kepada Yang Maha Pencipta. Maka dia pun bertasbih, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Berulang-ulang dia mengucapkan kalimat itu. Sehingga dia pengsan, tak sedar. Kerana dengan bau hanyir dalam perut ikan, dalam kegelapan perut ikan ditambah dengan kegelapan lautan, memang gelap gulita lah, tak nampak apa pun di dalam kurungan perut ikan ini. Dengan bau yang tak boleh tahan, akhirnya dia pengsan. Disitulah ikan itu merasa tidak sedap. Maknanya lawyer bahasa kita. Maka dimuntahkanlah Nabi Yunus ini. Maka Nabi Yunus pun terdampalah di lautan, terapung-apung. Itu yang ayat ini. Fanabasna. Ayat 145 tadi Maka telah kami campakkan akannya, atau telah kami lontarkan akannya. Campak ke, lontar ke, itu maknanya. Saya ulang balik. Maka telah kami campakkan akannya di tempat yang lapang, di tanah lapang. Wa huwa sakin, walhal dia sakit. Maknanya Nabi Yunus ni ditolak oleh ombak sehingga terdampalah di tepi pantai yang lapang. Fa ambatna alaihi syajaratan min yaqtin, dan telah kami tumbuhkan atasnya pohon daripada pohon labu. Oleh kerana dia berada di tempat yang lapang, di tepi pantai, terdampar tepi pantai dalam keadaan dia pengsan, tak sedar diri, dan cuaca memanglah panas, terdedah kepada panas. Allah punya sifat Ar-Rahim, pengasih. Maka ditumbuhkan pohon labu. Tiba-tiba ada pohon labu ditumbuh. Kat situ menutupilah badan Nabi Yunus alaihissalam. Jadi untuk menjadi sebab, nelayan-nelayan yang berada di situ melihat pohon labu, jadi mereka akan mencari, mana tahu ada buah labu. Sebab buah labu ni mana-mana dunia pun memang digemari dan mempunyai khasiat. Jadi maka dicarilah buah labu tadi. Setelah itu nak jadi sebablah nampak di celah-celah rimbunan pohon labu ini ada jasad manusia yang masih lagi bernyawa.
tak sedar diri. Maka pihak nelayan ini pun ambil. Bagi tahu kawan-kawan, maka mereka beramai-ramai ambillah jasad ini ke kampung halaman mereka dan dirawatlah di situ. Sehinggalah Nabi Yunus sedar. Bila sedar Nabi Yunus, maka Nabi Yunus ceritakanlah al-kisah dia macam mana. Keadaan dia mula-mula dia adalah rasul. Dia sampaikan kepada kaumnya tak nak, dia pun merajuk dan dia naik kapal. Jadilah diceritakan. Jadi terharu dengan cerita Nabi Yunus ni yang dia sudah dimakan ikan lagi. Jadi cukup terharu. Kemudian orang dia di perkampungan itu ramai-ramai dia beriman dengan Nabi Yunus, iaitu dengan Rasul yang bernama Yunus ini. Itu yang dikatakan di sini, wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, dan telah kami kirimkan akannya kepada 100,000 atau mereka bertambah lagi daripada 100,000. Jadi ramai sokongan, ramai sambutan nak beriman dengan Nabi Yunus alaihissalam. Macam kita dengar kisah terbaru di Filipina. Tak tahu fenomena yang berubah. Mereka ramai-ramai masuk Islam. Di Filipina. Askar-askar ramai memeluk Islam. Dan orang awam juga ramai yang memeluk Islam. Tak tahu jadi pilihan Islam pula. Jadi masuk bukan seorang-seorang, ramai-ramai masuk. Masuk Islam. Jadi satu fenomena yang mengejutkan lah. Sekarang ni lah kira terbaru, berita terbaru. Tapi itu tadi kenapa sibuk di sini? Kalau Islam tak sibuk lah, kalau Kristian sibuk lah dia. Betul. Jadi Nabi Yunus mendapat sambutan yang begitu, gembira lah dia. Tengok semua orang beriman. Itu maknanya Allah sudah berikan satu kegembiraan kepada seorang nabi yang asalnya dia bersedih. Itulah diberikan kegembiraan. Fa'amanu, maka telah beriman mereka, fatamatta'nahum ila hin, maka telah kami beri kesenangan akan mereka sehingga satu ketika. Maknanya mereka beriman dan mereka bersenang-senang dengan nikmat dunia sehinggalah satu ketika, iaitu ajal. Sampailah kepada ajal mereka nanti. Kemudian ayat ujung ini, fastaftihim. Di sini kira cerita tadi dah habis sampai 148. Sebab fastaftihim ni dah lain rangkap mengikut ceritanya, iaitu fastaftihim, maka minta keteranganlah oleh engkau akan mereka. Maknanya Nabi SAW suruh berkata kepada orang-orang musyrikin Mekah. Macam tu. Orang-orang musyrikin Mekah, mereka tu maknanya orang musyrikin Mekah. Suruh Nabi minta keterangan kepada mereka. Ali rabbikal banat, adakah bagi Tuhan engkau anak-anak perempuan? Walahumul banun, dan bagi mereka anak-anak lelaki. Orang-orang musyrikin Mekah, kalau dapat anak perempuan dikatakan sebagai sial. Maknanya dia tidak suka kepada anak perempuan. Sama ada dia nak pelihara hidup dengan keadaan dia rasa hina dengan kawan-kawan, dengan jiran-jiran, saudara mara, kalau dia bela anak perempuan. Atau dia akan bunuh hidup-hidup. Dia antara dua sahaja. Jadi dia benci dengan kalau dapat isteri dia melahirkan anak perempuan. Jadi cukup sebab itu suruh Nabi minta keterangan kepada mereka. Patutkah
perempuan yang kamu benci, ya, kamu bagi Tuhan. Sedangkan kamu suka kepada anak-anak lelaki. Sepatutnya, ya, yang kita suka kita bagi Tuhan. Ya, yang kita suka kita bagi Tuhan. Ya, kenapa yang kita tak suka dibagi kepada Tuhan? Ya, dan yang kamu suka, ya, tak dibagi kepada Tuhan. Dia benci anak perempuan. Tapi dia katakan, ya, malaikat-malaikat itu anak-anak perempuan Tuhan. Kata orang musyrikin Mekah. Dia katakan Tuhan ada anak-anak perempuan. Tapi dia sendiri benci anak-anak perempuan. Wahai Muhammad, minta keterangan kepada mereka. Patutkah mereka menghukum demikian? Ya, tu. Baik, sama lagi ya. Ayat yang selanjutnya 150. Atau apakah? Khalaqna, telah kami ciptakan. Al-malaikata, akan malaikat-malaikat. Inasan, anak-anak perempuan. Wahum, walhal mereka. Syahidun, orang-orang yang menyaksikan. Semak semula. Am khalaqnal malaikata inasa, atau apakah telah kami ciptakan malaikat-malaikat itu, ya, anak-anak perempuan. Wa hum syahidun, walhal mereka, ya, orang-orang yang menyaksikan. Jadi di sini soalannya, ya, ya, dia tahukah yang malaikat itu perempuan? Ya, yang malaikat itu adalah perempuan. Kami ciptakan malaikat itu, ya, jenis perempuan. Mana dia tahu yang malaikat itu perempuan? Ya, mereka sendiri pun tak tahu. Walhal mereka dikatakan, ya, orang-orang yang menyaksikan. Maknanya, ya, mereka menyaksikan kata-kata mereka itu. Jadi artinya, ya, bahawa itu hanya satu tuduhan yang dikatakan malaikat itu adalah perempuan. Mungkin, ya, kalau dalam bahasa Arab tu ada ta marbutoh tu, ta simpul tu menunjukkan perempuan, ya. Macam malaikata tu, ya, kan ada ta marbutoh. Macam kita sebut kalau perempuan Fatimah, kalau perempuan nama Halimah, kan ada ta marbutoh Halimah. Kalau lelaki Halim, contohnya Halim. Kalau perempuan Halimah, ya. Jadi, ya, agaknya hanya berpandukan kepada ada ta marbutoh, dikatakan, ya, perempuan. Jadi malaikat itu perempuan. Ya, sebenarnya Tuhan ciptakan malaikat ini tidak ada lelaki perempuan. Ya, sebab Allah ciptakan malaikat ini, ya, dia bukan macam ciptaan manusia dengan dilahirkan. Ada lelaki, ada perempuan. Tapi Allah ciptakan malaikat ni ibarat kita seketul-seketul. Mana tak cukup 10, ya, ditambah 10 lagi. Tak cukup 1000, tambah 1000 lagi. Macam tu. Dia bukan jenis yang dicipta macam manusia dengan kelahiran, tak, ya. Jadi malaikat ni dicipta terus jadi macam tu. Itu beza antara ciptaan manusia dengan ciptaan malaikat. Ya, mana? Ya, mana alasan yang dikatakan malaikat itu perempuan? Ya, dia bukan perempuan dan bukan, ya, lelaki. Dia tidak ada jantina, ya. Baik. Sambung lagi. Allah, ketahuilah, innahum, bahawasanya mereka, min, daripada,
ifkihim, kebohongan mereka. La yaqulun, sungguh mereka katakan. Walada, telah beranak. Allahu, oleh Allah. Wa innahum, dan bahawasanya mereka. Lakazibun, sungguh orang-orang yang berdusta. Astofa ni, perkataan astofa ni asalnya ada dua alif, aistofa. Kemudian alif yang kedua tu dihilangkan jadi astofa. Ya, jadi asal perkataannya aistofa, ada alif dua kali, a dengan is. Aistofa. Jadi maknanya, ya, adakah telah memilih ia? Adakah telah memilih ia al-banati, anak-anak perempuan, alal banin, atas anak-anak lelaki. Baik, saya mak semula. Ala innahum min ifkihim layaqulun. Ketahuilah bahawasanya mereka daripada kebohongan mereka, sungguh layaqulun, sungguh mereka katakan. Sebenarnya apa yang dikatakan oleh mereka adalah satu kedustaan atau satu kebohongan, ya, daripada mulut-mulut mereka. Waladallah, telah beranak ia oleh Allah. Dia tuduh Allah beranak. Ya, sebab dikatakan malaikat itu anak-anak perempuan Allah, katanya. Jadi dituduh Allah beranak. Ini, ya, orang-orang musyrikin Mekah mengatakan demikian. Ya. Sebab itu surah Ikhlas itu surah tauhid. Lam yalid wa lam yulad. Tidak beranak dan tidak diberanakkan. Itu Allah SWT tidak beranak dan tidak diberanakkan. Orang musyrikin mengatakan Allah itu beranak. Ya, malaikat-malaikat itu anak-anak perempuan Allah, katanya. Wa innahum lakazibun, dan bahawasanya mereka sungguh orang-orang yang berdusta. Sebenarnya mereka adalah dusta. Tidak ada, ya, keterangan bukti yang mereka boleh, ya, kedepankan nak mengatakan Allah itu punya anak. Tapi sebenarnya itu adalah dusta mereka. Aistafal banati alal banin. Adakah telah memilih ia? Ia ni makna Allah. Adakah Allah memilih, ya, atau mengutamakan anak-anak perempuan atas anak-anak lelaki? Ya, patutkah mereka menghukumkan demikian? Yang Allah pilih anak perempuan dari anak lelaki. Sedangkan mereka suka anak lelaki, dia benci anak perempuan. Ya, ini, ya, hukuman yang mereka ada-adakan. Ya, tidak ada nas dan keterangan. Baik, sama lagi. Malakum, mengapakah kamu? Kaifa, bagaimana? Tahkumun, kamu berhukum. Afala, maka apakah tidak? Tazakkarun, kamu ambil ingatan. Atau apakah? Lakum, bagi kamu. Sultanun, keterangan.
Mubin yang nyata. Saya mas mula. Malakum kaifa tahkumun. Mengapakah kamu? Bagaimana kamu berhukum? Kamu tuduh. Macam mana kamu boleh berhukum macam tu? Kamu tuduh Allah itu ada anak. Dan dituduh anak Allah itu perempuan. Sedangkan anak perempuan kamu benci. Ya? Adakah Allah mengutamakan anak perempuan daripada anak lelaki? Macam mana kamu berhukum? Sedangkan kamu sendiri tak suka anak perempuan, dituduh Allah ada anak perempuan. Macam mana kamu menghukum? Afala tazakkarun? Maka apakah tidak kamu ambil ingatan? Am lakum sultanum mubin? Atau apakah bagi kamu keterangan yang nyata? Keterangan boleh ditunjukkan kepada bahasa, bukti pun boleh. Ya, adakah kamu punya bukti yang jelas? Nah, kita bahasakan macam tu. Ya. Adakah bagi kamu ada bukti yang jelas? Mengatakan demikian? Sambung lagi. Fa'tu. Maka datangkanlah olehmu. Bi kitabikum. Dengan kitab kamu. In kuntum, jika adalah kamu, sodikin, orang-orang yang benar. Ini berupa cabaran. Ya, apa yang mereka katakan, utarakan, yang mengatakan Allah itu punya anak dan Allah mengutamakan anak perempuan dari anak lelaki. Ya, fa'tu bi kitabikum. Maka datangkanlah olehmu dengan kitab kamu. Kitab yang mengatakan demikian. Allah itu beranak, Allah itu punya anak perempuan. Silakan. Ya, datangkan. Cuba datangkan kitab kamu yang menerangkan demikian. Ini Nabi cabar orang musyrikin lah. Ya. Ya. Nabi cabar orang musyrikin tu suruh tunjukkan bukti kitab yang menerangkan demikian. In kuntum shadiqin. Jika adalah kamu orang-orang yang benar. Ya, jika kamu benar, tunjukkan bukti kamu yang menerangkan apa yang kamu katakan itu, ya, atau apa yang kamu dakwakan itu. Baik, sama lagi, waja'alu, dan telah menjadikan mereka. Bainahu, di antaranya, wa bainal jinnah, dan di antara jin. Nasaban, ada hubungan nasab. Nasab tu keluarga, ya, hubungan nasab. Walakot, dan demi sesungguhnya. Alimat, telah mengetahui ia. Al-jinnatu, jin. Innahum, bahawasanya mereka. La muhdharun, sungguh orang-orang yang dihadirkan. Bracket ke neraka. Simak semula. Waja'alu bainahu wa bainal jin. Dan telah menjadikan mereka orang musyrikin, menjadikan di antaranya, di antara Allah, wa bainal jin, dan di antara jin, ya, nasaban, ada hubungan nasab. Ya, dituduh, ya, Allah dan jin ada hubungan keluarga. Ya.
Sebab itu ya adanya malaikat, ya. Lahirnya malaikat, ya, katanya ada hubungan Allah dengan jin. Dituduh, ya. Walaqad alimatil jinnatu, dan demi sungguh telah mengetahui ia jin, oleh jin, innahum la muhdarun, bahwasanya mereka sungguh orang-orang yang dihadirkan. Maknanya jin sendiri ia sudah mengetahui bahawa mereka akan dihadirkan ia ke neraka. Kalau dituduh bahawa jin itu adalah iblis, ya, iblis itu sendiri pun dah tahu dirinya balik ke mana. Ya, dia dah tahu dirinya akan balik ke neraka. Ya, dia dah tahu dah. Ya. Baik, sama lagi. Subhanallah. Maha sucilah Allah. Amma dari apa yang yasifun mereka sifatkan. Illa melainkan ibadallah, hamba-hamba Allah. Mukhlasin, orang-orang yang diikhlaskan. Baik. Subhanallah. Ya, perkataan yang menggemparkan. Jadi subhanallah. Ya, subhanallah. Amma yasifun. Maha sucilah Allah dari apa yang mereka sifatkan. Kesucian Allah tidak beranak dan tidak diberanakkan, sebagaimana yang mereka sifat-sifatkan atau rupa-rupakan. Ya. Allah tetap suci daripada apa yang mereka sifatkan. Illa, melainkan ibadallah, hamba-hamba Allah, al-mukhlasin, orang-orang yang diikhlaskan, ya. Melainkan hamba-hamba Allah yang diikhlaskan. Mereka yang diikhlaskan ni maknanya orang-orang yang dibersihkan dari dosa. Ya, atau dikatakan juga dengan makna orang-orang mukmin. Melainkan hamba-hamba Allah yang beriman, dia tidak akan berkata demikian. Ya. Itu maksudnya. Fa innakum, ayat yang ke-161, ya. Fa innakum, maka sesungguhnya kamu. Wama, dan apa yang ta'buduna, kamu sembah. Ma antum, tiada kamu, alaihi, atasnya, bikonitin, bifatinin, orang-orang yang menyesatkan. Illa, melainkan man, orang yang illa man, illa melainkan man, orang yang dia soli, yang akan masuk al-jahim, neraka jahim. Baik, saya semula. Fa innakum wa ma ta'budun, ayat 161, ya. Fa innakum wa ma ta'budun, maka sesungguhnya kamu dan apa yang kamu sembah, iaitu berhala-berhala yang kamu sembah,
Ma antum alaihi bifatinin, tiada kamu atasnya orang-orang yang menyesatkan. Maksudnya, kamu dan juga sembahan-sembahan kamu selain Allah itu, ia tidak akan dapat menyesatkan ia terhadap Allah. Ya. Dia tidak akan dapat menyesatkan terhadap Allah. Illa, melainkan man wasalil jahim, melainkan orang yang dia yang akan masuk ke neraka jahim. Jadi orang yang akan masuk ke neraka jahim, itulah ya, yang kamu boleh sesatkan mereka. Yang sama-sama nak masuk neraka jahim, itulah yang sesat. Kamu tidak dapat nak menyesatkan, ya, nak menyesatkan terhadap Allah Ta'ala, tak dapat. Tapi kamulah yang akan masuk neraka jahim. Baik, ya, ayat 164. Wama, dan tiada, minna, daripada kami, illa, melainkan, lahu, baginya, makom, kedudukan, maklum, yang tertentu. Baik. Wa ma minna illa lahu maqamu ma'lum, dan tiada daripada kami melainkan baginya ada kedudukan yang tertentu. Ya. Ada kedudukan yang tertentu. Ayat ini katanya, iaitu Jibril berkata kepada Nabi SAW, katanya, dan tiada daripada kami kumpulan malaikat, ya, kumpulan malaikat, ia melainkan katanya baginya ada kedudukan yang tertentu. Maknanya, ya, kedudukan itu mana darjat, ya, darjat malaikat ini. Itu makna ayat ini, ya. Yang dimaksudkan ialah malaikat. Ya, malaikat ini mempunyai kedudukan atau darjat yang berbeza-beza. Ya. Itu diterangkan dalam ayat ini. Kemudian wa inna, dan bahawasanya kami, lanahnu, sungguh kami, sofun, orang-orang yang berbaris-baris. Ini masih lagi, ya, dalam kedudukan malaikat, ya. Dan sesungguhnya kami, dan bahawasanya kami, lanahnu sofun, sungguh kami, orang-orang yang bersaf-saf. Mana saf-saf ni nak menunjukkan satu bahasa dengan maksud bukan zahirnya baris, ya, tapi sebenarnya saf itu menunjukkan satu gambaran dalam menunaikan perintah Allah. Maknanya tersusun, ikut arahan menunaikan perintah Allah. Diibaratkan orang yang berbaris, ya, satu ketua, ya, memerintahkan untuk melangkah, semua melangkah. Macam itulah. Jadi itu bahasa sofun, soft tu. Maknanya yang dimaksudkan soft itu ialah, ya, menunaikan perintah Allah. Bersedia untuk menunaikan perintah Allah. Macam tu. Kemudian sama lagi wa inna,
dan bahwasanya kami, ini masih malaikat lagi ya. Dan bahwasanya kami lanahnu, sungguh kami musabbihun, orang-orang yang bertasbih. Ya, ini malaikat lagi. Wa inna lanahnul musabbihun, dan bahwasanya kami sungguh kami orang-orang yang bertasbih. Macam mana tasbih malaikat kita tak tahu. Itu yang layak. Ya, bagi dialah kita tak tahu. Jadi dia golongan orang-orang yang bertasbih. Kalau kita bahasakan tasbih ini, maknanya daripada perkataan subhanallah, iaitu suci, mensucikan Allah. Artinya, malaikat ini adalah golongan yang tidak mempersekutukan Allah. Dia adalah golongan orang-orang yang sentiasa mengesakan Allah. Itu dikatakan sebagai golongan orang yang bertasbih. Ya. Sebab tasbih itu maknanya suci. Jadi maksudnya ialah mensucikan Allah daripada sekutu-sekutu. Yang mempersekutukan Allah kan hanya manusia dan jin. Ya, malaikat tak. Malaikat tidak ada, malaikat kafir tak ada. Ya. Malaikat semuanya ya mengesakan Allah. Itu golongan musabbihun. Golongan yang bertasbih, ya. Baik, sama lagi. Wa inna, dan bahawasanya kanu adalah mereka. Layakulun, sungguh mereka berkata. Lau, jikalau. Anna, bahawasanya indana, di sisi kami, zikron, ada peringatan. Dalam braket kitab. Yang dimaksudkan peringatan itu ialah kitab. Min, daripada al-awwalin, orang-orang dahulu. Lakunna, nescaya adalah kami. Ibadallah, hamba-hamba Allah. Mukhlasin, orang-orang yang diikhlaskan. Fakafaru, maka telah kafir mereka. Maka telah kafir mereka bihi, dengannya. Fasofa, maka bakal akan ya'lamun, mereka mengetahui. Di sini balik kepada orang-orang musyrikin balik ya. Wa in, ayat 167, wa in kanu layakulun, dan bahawasanya adalah mereka orang musyrikin, sungguh mereka berkata, lau anna indana zikran minal awalin, jikalau bahawasanya di sisi kami ada kitab daripada orang-orang dahulu, lakunna ibadallahi mukhlasin, ya, nescaya adalah kami hamba-hamba Allah, orang-orang yang diikhlaskan. Maknanya kalau kami punya kitab, ya, dahulu, kitab-kitab daripada orang dahulu, tentulah kami jadi hamba-hamba Allah yang ikhlas. Ya. Wa kafaru bihi, maka telah kafir mereka dengannya. Maknanya datang kitab, ya, daripada ya Nabi SAW, iaitu Al-Quran dah datang. Ya, tapi mereka kufuri dengannya. Fasofa ya'lamun, maka bakal mereka mengetahui. Maksudnya, ya, tahulah mereka nanti akibatnya. Ya, tak ada kitab, dia kata kalau ada kitab kami akan jadi hamba Allah yang ikhlas. Tapi sekarang kitab dah ada, mereka kufuri. Itu dikatakan fasofa ya'lamun, maka bakal akan mereka mengetahui akibatnya. Ya, dah datang kitab, mereka tidak mau beriman, tapi mereka kufuri.
nanti mereka akan tahu. Ya. Okey ya, sekadar itu dulu untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat daripadanya. Dan kita sudahi dengan doa. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim.